Na nyi htaˇ, bon lawˬ hpawˇ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh, aˉ hk'aˬ na tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ naˉ le, teˇ maˬ maˍ tuˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw puiˉ la hk'e le. Bon lawˬ ve awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi teˇ geh, yaꞈ sheh awˬ hk'e taˍ peuˬ ve, teˇ Raˍzaˍvaˍ k'awˇ ehˉ k'awˇ leh 10 yaꞈ pehˉ ve bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve, le chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e na hk'e tuˬ teˇ geh bon lawˬ. Awˬ pa awˬ lawn ve tawˇ hkawˇ caˉ daꞈ leh awˬ bon naˍ laˇ. Ngaˬ hui co ha mehˆ shiˍ awˬ hk'aw la sheˍ hk'aˇ na hpehꞈ tuˬ daꞈ ve kehˬ ve ha hpu G'uiˬsha ve kanˉ hpehꞈ shaˍ k'ai laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'aˇ htaꞈ na ve awˬ yanˇ naˉ le teˇ ceuˬ le kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hpawˇ ve hk'aˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve naˉ le, ngaˬ hui awˬ to nyi ma ceh, maˇ heˆ nyi ma hpawˇ leh co awˬ hpawˇ kaꞈ, ngaˬ hui leuˉ leh hk'aˇ htaꞈ na tuˬ loˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui maˇ awˬ ve kaˇ daw chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le bon lawˬ ve k'oˆ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o kaꞈ, bon lawˬ hkawˇ chi maˇ peˬ maˇ pa leh teˇ ceuˬ tiˉ lawˬ chehˇ k'o, G'uiˬsha chi awˬ nyi hk'aˇ maˇ suh taˍ naˉ. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ maˇ awˬ ve ngaˬ hui lawˬ maˇ ve le maˇ awˬ ve, G'uiˬsha awˬ bon naˍ laˇ ga laˇ, leh kanˉ te tuˬ ga laˇ, leh a shaꞈ teꞈ ve naˍ ve gawˬ maˇ hpuˇ tuˬ ga laˇ, k'ai kuiˬ la G'uiˬsha a shaˉ laˇ. Chi teˇ hpaˍ maˇ lawˬ k'oˆ gaˇ maˇ heˆ. Leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e tiˉ lawˬ chehˇ k'o, maˇ hpaˇ htaꞈ na k'oˆ ve naˉ, bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˇ kiˍ yaˇ kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve mehˬ G'uiˬsha geh, yawˇ G'uiˬsha geh le. Yawˇ hui G'uiˬsha geh haꞈ shaˉ la tuˬ ve, naˍ gawˬ ve maˇ hpuˇ tuˬ ve, k'ai kuiˬ la kuiˬ, dawˇ haꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ hpuˇ tuˬ ve, leh taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve chi teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh yawˇ lawˬ ve cawˬ ve. Leh ngaˬ hui awˬ viˉ hpaˍ nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la maˇ uiˍ la k'oˆ chaw, yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ lo nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ceh na leh kaꞈ shiˍ hpehꞈ ve k'oˆ ma. Maˇ awˬ ve ngaˬ hui awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve leh ngaˬ hui nyi mawˬ leh lawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ ve caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh lawˬ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ tuˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Chi hk'e gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo mehˆ shiˍ shehˆ ceuˬ cawˬ ve le. G'uˇ suhˍ teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui awˬ to ve mehˆ shiˍ. Mehˆ shiˍ chi teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ daꞈ leh chehˇ sha cawˬ sha k'o ngaˬ hui mehˆ shiˍ kaꞈ awˬ g'aˇ daꞈ ve yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ maˇ chehˇ sha tuˉ k'awˇ la chi la mehˆ shiˍ ceh maˇ daꞈ, mehˆ kehˬ k'awꞈ g'a keu ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Leh chaw awˬ to ve mehˆ shiˍ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a ve. Leh awˬ to ve mehˆ shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui nyi k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ keu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ beuˆ k'ai ve shaˍ i k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a shuˍ shuˍ kaꞈ shaˍ beuˆ k'o shaˍ i k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Leh chi teˇ maˬ chaw lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ cawˬ ve mehˆ shiˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le leh lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'aw cawˬ ve mehˆ shiˍ cawˬ. Nyi ma dawˇ hk'aˇ hpawˇ ve cuˇ yehˬ caˉ daꞈ ve, maˍ yehˬ caˉ daꞈ ve mehˆ shiˍ. Chi awˬ dawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve cawˬ. Chi teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui maˇ ve henˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo g'a ve mehˆ shiˍ le. Lawˇ kiˍ yaˇ k'o, chi teˇ maˬ cawˬ daꞈ jaˇ ve le. Cuˇ yiˍ chi teˇ maˬ cawˬ awˬ to ve, ca lo awˬ to ve mehˆ shiˍ k'oˆ htaˇ leh, dawˇ shiˍ puiˉ ve mehˆ shiˍ chi teˇ maˬ cawˬ, laꞈ lehˉ k'oˆ chi teˇ maˬ cawˬ, lawˇ kiˍ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ chaw teˇ hpaˍ k'o cawˬ ve mehˆ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co ha hpawˇ ve mehˆ shiˍ k'oˆ cawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu a ve mehˆ shiˍ. Chi teˇ maˬ cawˬ ngaˬ hui yonˍ ve mehˆ shiˍ k'oˆ ve mehˬ. Tawˇ pa haˉ daꞈ cehˬ k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui faiˇ faˉ cehˬ ve, faiˇ faˉ cehˬ ve tcuhˉ leh chi hk'e te k'ai ve k'oˆ lo. Nawˬ co ha awˬ to ve mehˆ shiˍ teˇ maˬ nawˬ paˇ chehˇ cawˬ te jaˇ maˇ heˆ. Lehˬ, mvuhˇ jaˇ shaˍ teˇ shaˍ mvuhˇ k'ai ve faiˇ faˉ cehˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ shaˍ teˇ shaˍ i k'ai ve lehˬ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, mehˆ shiˍ teˇ maˬ oˇ hk'e te nyi mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hpawˇ ve cuˇ yiˍ hpawˇ cawˬ hk'e maˇ heˆ, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi teˇ maˬ cawˬ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aw cawˬ ngaˬ hui cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ co ha ve mehˆ shiˍ gaˬ laˇ k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ mehˆ shiˍ chi teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha piˇ-oˬ ve mehˬ. G'uiˬsha piˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ taw co ha mehˆ shiˍ chi hk'a dehꞈ maˇ kehˬ leh maˇ mawˬ g'a le. Lehˬ, co ha mehˆ shiˍ chi teˇ maˬ yonˍ ve k'oˆ ve mehˆ shiˍ teˇ maˬ maˇ cawˬ la leh ngaˬ hui hk'aw lo maˇ kehˬ k'o, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui lawˬ ve chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a sheˍ le. Maˇ hpehꞈ g'a sheˍ. 10 maˇ paw le Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ lawn pehˍ Heˍbrehˇ 12, 14, 15 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo co a hpawˇ mehˆ shiˍ maˇ kehˬ leh maˇ hpaw la ve chaw, hk'aˇ ve awˬ geu tehꞈ k'oˆ ve, hk'aˇ ve awˬ geu tehꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ ve awˬ geu chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ maˇ ve pa taw ceˇ. Lehˬ shu aꞈ kawehˇ ve, shu aꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a ve, lehˬ sheˉ lai ve, g'uiˬ ve, laiˉ ceuˬ ve, lehˬ nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ chehˇ pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aˇ ve awˬ geu tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ pa taw, ngaˬ hui co a hpawˇ ve mehˆ shiˍ chi kehˬ maˇ g'a. Lehˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ceh ceh co a hpawˇ mehˆ shiˍ nawˬ maˇ paw sheˍ nawˬ ve teˇ hpaˍ nawˬ Hkriꞈ yaˇ pehˍ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ceh ceh nawˬ hk'aw lo co a hpawˇ ve maˇ paw la sheˍ. Chi htaꞈ hk'e k'oˆ le, co a hpawˇ haˍ mawˇ ve chaw k'oˆ ve, co a hpawˇ haˍ mawˇ chaw k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e ve chaw le. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ tiˉ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw maˇ cawˬ ve k'oˆ ve le. Chi a law chi hk'e maˇ cawˬ leh ngaˬ hui yonˍ ve mehˆ shiˍ chi teˇ maˬ piˇ oˬ kaꞈ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le, ngaˬ hui nyi ma chaꞈ chiˆ chehˇ pa taw, ngaˬ hui co a hpawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh mawˬ k'o bon lawˬ puiˉ tuˬ chi teˇ maˬ chi ngaˬ hui hk'aw maˇ hpehꞈ g'a sheˍ. Maˇ oˬ ve lawˬ chi ngaˬ hui awˬ pon le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui maˍ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ k'o ngaˬ hui a ciˉ nyi le. Chi maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui k'oˆ law ma k'oˆ chehˇ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ meh nawˬ nyi nyi naˉ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'o maˇ lawˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ nyi k'o teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ lawˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ lawˬ sheˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma lawˬ tcuh le. Oˇ ve nawˬ nyi co a hpawˇ k'oˆ suhˍ lawˬ peuˬ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ lawˬ ve chi awˬ, laiˉ pawˆ laiˉ ngaˬ hui awˬ pon ceh le, hpu shi kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ceh. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui co a hpawˇ mehˆ shiˍ paw la htaˇ, ngaˬ hui lawˬ puiˉ cawˬ chi awˬ, ngaˬ hpu shi ca leh g'a ve chi awˬ, G'uiˬsha awˬ lawn mvuhˇ bon hpehꞈ piˇ k'oˆ ve ngaˬ hui lawˬ cawˬ leh, ngaˬ hpu shi ca g'a pa taw ngaˬ g'aˇ hteꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ pon taˇ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ awˬ pon ngaˬ g'aˇ hteꞈ taˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, chiˇ aꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha ngaˬ hui lawˬ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha ve chi hk'e ceh ngaˬ hui lawˬ ve mehˍ, chehˇ sha cawˬ sha kanˉ te caˇ g'a tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha pa taw, chehˇ sha cawˬ sha pa taw chi teˇ maˬ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ cawˬ ve kanˉ awˬ pon nawˬ ve mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ chehˇ sha cawˬ sha ve k'o piˇ laˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e nyi mawˬ leh ngaˬ hui lawˬ jaw laˇ leh k'awꞈ laiˉ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o, chi a pa taw ngaˬ hui co a hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh na g'a leh, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui lawˬ htaˇ co a hpawˇ caˉ daꞈ ve k'o hpehꞈ tuˬ chi teˇ maˬ chi a yuˬ jaˇ le. Chi a pa yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o lawˬ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'o G'uiˬsha awˬ ngaˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw ngaˬ yaˇ paˍ miˇ k'o daꞈ jaˇ ve le, awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve le, co a hpawˇ caˉ daꞈ leh, ngaˬ nyi leh ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ tuˬ ve mawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ ngaˬ hui lawˬ cawˇ ve le. Chi hk'e mawˬ leh, chi hk'e hpawˇ ngaˬ hui co a hpawˇ mawˬ leh lawˬ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ yaꞈ pehˆ lawˬ hk'e le, yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ naˉ ne. Yaꞈ nyi ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'aw chehˇ ve le, chehˇ kaꞈ ngaˬ g'uˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ leh ngaˬ g'uˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha nawˬ nyi hk'aˇ suh nawˬ yehˇ g'a Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ pon teˇ caˍ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ g'uˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ htaˇ ngaˬ pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ g'a tuˬ le, ngaˬ g'uˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chehˇ htaˇ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ miˬguiˬ ve aˉ leh hpehꞈ ve k'o te leh ngaˬ pa taw shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ la tuˬ ve le, chi teˇ hpaˍ ngaˬ cuˇ yiˍ g'a ve liꞈ henˇ chi pa G'uiˬsha nawˬ mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, yehˇ tuˬ awˬ pon le, chi hk'e co a hpawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui lawˬ puiˉ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi a yuˬ jaˇ. Yoˇhanˬ 17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve ngaˬ hui nyi htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ maˬ te hk'ai te lawˬ le, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve, A pa-oˬ, yaꞈ nyi chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ tawˆ la piˇ peuˬ le. Nawˬ htaꞈ ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ hk'e nawˬ kaꞈ ngaˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ awˬ hk'aw lo nawˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'awꞈ tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e te bon lawˬ ve. Ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ nawˬ ve yoˬ k'o naˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ tuˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ hk'e te co hpawˇ nyi leh lawˬ ve le. Yawˇ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ngaˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ piˇ-oˆ. Chi co ha hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ ve tawˇ hkawˇ le. Chi pa taw chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ g'a leh lawˬ puiˉ tuˬ chi le. Oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ma le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ tiˉ ngaˬ hui g'a jaˇ oˇ ve tiˉ nawˬ lawˬ hk'e chehˇ taˍ shaˍ tiꞈ maˇ te ve. g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ naˉ. Chi hk'e ve bon lawˬ ve awˬ hk'aw te leh, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo yaꞈ ve k'oˆ hk'e le, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh leh, ngaˬ hk'a hpuˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le nawˬ awˬ hk'aw lo ve leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ngaˬ pa taw uiˍ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ iˉ paˍ ngaˬ hui naˉ k'aw leh ngaˬ hui lawˬ chehˇ naˉ, ngaˬ G'uiˬ sha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, G'uiˬ sha Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tcuh, Htaiˇ liˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la tcuh k'oˆ ve maˇ cawˇ ve cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw chi teˇ hk'ehꞈ piˇ lawˬ tcuh gaˇ chaw, ngaˬ pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tcuh k'oˆ ve, a shu awˬ moˍ k'oˍ ceh lawˬ k'o, i jaˇ ve awˬ iˉ paˍ maˇ kehˬ leh, a shu awˬ moˍ ceh, awˬ moˍ k'oˍ ceh lawˬ k'o naˉ, a shu ve chaw ceuˬ k'oˍ ceh lawˬ k'o kaꞈ i jaˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yehˇ g'a ve k'o leh, ngaˬ Yoˇsehꞈ hk'a shuˍ naˉ, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, yawˇ tawˇ k'ai luˬ hk'aw te htaˇ yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ca hpehꞈ la maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chi, a shu chaw ceuˬ a shu awˬ moˍ ceh k'o, chi hk'e ceh maˇ hpehꞈ k'o naˉ leh, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ngaˬ lawˬ ve ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ pa taw nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la piˇ k'o, G'uiˬsha oˇ hk'e teˇ shawˉ le, teˇ hpaˍ le nawˬ oˇ hk'e hkanˍ yuˬ k'oˆ leh G'uiˬsha awˬ tehˬ na ma hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve teˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui uiˍ jaˇ uiˍ jaˇ taˇ dawˇ nyi le. Tawˇ pa, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hpawˇ miˇ maˇ cawˇ daꞈ leh baˬ daꞈ k'oˆ nawˬ geh laˬ k'o, oˇ ve nawˬ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, yawˇ maˬ cawˇ la hkui daꞈ tuˬ te laˬ chehˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la ve teˇ ceuˬ naˉ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ leh tawˇ haˍ tuˬ hkanˍ jaˇ leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ leh chaw teˇ g'aˇ cawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha k'awꞈ g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yonˍ ve k'o awˬ g'aˇ k'awꞈ la. Oˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la ve teˇ ceuˬ naˉ, nawˬ te puiˉ te hpehꞈ hk'e te k'oˆ ve yoˬ k'o, ca la awˬ lonˉ ma ceh yaꞈ nyi ngaˬ hui co a hpawˇ a shaꞈ teꞈ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ hk'e le, ngaˬ pa taw G'uiˬsha awˬ lawn ve k'oˆ g'a piˇ hk'awꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a yonˍ chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ, peuˬ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ cawˬ leh chaw ceuˬ peuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ bon awˬ tcuh pehˬ daꞈ maˇ cawˬ leh, teˇ moˍ teˇ chi tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ-a k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Kaoˍliˇ nyi a ve leh Kaoˍliˇ taiˇ te leh awˬ hoˉ hk'aw htaꞈ taˇ teˇ hpaw te seˇ htaˇ laꞈ sheh caˉ daꞈ leh k'awꞈ jehˬ daꞈ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ yonˍ ve awˬ lawn Kaoˍliˇ taiˇ ve teˇ caˬ teˇ hpaˍ bon lawˬ hehnˇ jaˇ le. Ca la hk'a hpehꞈ laˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ cawˬ bon lawˬ hehnˇ jaˇ pa taw, bon lawˬ g'aˇ piˇ jaˇ pa taw le, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e le piˇ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ hehˉ le. Cawˇ daꞈ kuiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon naˉ, ca la Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ k'o ngaˬ hui htaˇ k'o G'uiˬsha ve k'oˆ g'a tuˬ ve, te ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chi hk'e te lawˬ k'o daꞈ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve awˬ miˇ ma geh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ G'uiˬsha nawˬ yuˬ ceh laˇ ve, ca la teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hpehꞈ leuˉ leh, leh hpehꞈ tcuh laˇ awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ geh leuˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ ha daꞈ tuˬ ve, leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi hk'e G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ le. Ca la ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ tiˉ lawˬ chehˇ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh k'oˆ ma. Leh chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e te leh lawˬ k'ai tuˬ ve, leh Pawˇluꞈ ve bon lawˬ hkawˇ ngaˬ hui a ciˉ k'awꞈ nyi Eˇfeˇsuꞈ 1:15, 16 k'awꞈ nyi htaˇ, Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn leuˉ leuˉ leh shiˍ la tuˬ ceˇ, leh dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ puiˉ ve nyi ma yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaꞈ leuˉ leh meuˆ daꞈ hpaw daꞈ la leh, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ chaw teˇ g'aˇ nyi co ha cawˬ, awˬ naˉ awˬ maˇ k'ai kaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ chi teˇ geh teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le, G'uiˬsha ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le, oˇ ve leuˉ leuˉ leh shiˍ la tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw 46 ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ 10 hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw chi teˇ ceuˬ 40 hk'awꞈ yawˇ haꞈ shaˉ piˇ kaꞈ, chaw chi teˇ ceuˬ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve, yawˇ chaꞈ jaˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ hui chaw ngaˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ maˇ na g'a puiˉ ceˇ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve, teˇ yawˇ a tuˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ te piˇ ve ga piˇ htawˇ kaꞈ, laiˉ hk'awꞈ laiˉ yaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve gaˬ la pa haˉ hpehꞈ la hk'aˇ ve, G'uiˬsha ve maˇ taˍ ve, awˬ g'uˇ naꞈ ve maˇ taˍ ve teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ la ve, G'uiˬsha ve taˇ heꞈ leh nyi ma maˇ g'a ve k'o, chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi co ha hpawˇ, chiˇ mvuh ve teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi htaˇ ma ve G'uiˬsha ve Yuˇdaꞈ laˬ yuˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi cawˇ jaˇ ve. Yawˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Lehˬ, caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ k'o naˉ, hkuiˉ nuˆ teˇ maˬ kaꞈ yawˇ k'o maˇ tzuhꞈ tcuh, aˉ po kaꞈ maˇ tzuhꞈ tcuh. Lehˬ, maˇ tzuhꞈ tcuh ve awˬ hk'oˆ yawˇ g'a G'uiˬsha naꞈ piˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui hk'aw lo cawˇ cawˇ neh neh k'awꞈ hpehꞈ tcuh ceˇ G'uiˬsha. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le, co ha hpawˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw a tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ puiˉ hk'aw, aˉ po meuꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ hawˉ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkuiˉ nuˆ chi hiˉ htaˇ kaꞈ tcuhˉ cawˬ. Yawˇ awˬ ve, nawˬ dawˇ nyi cawˬ laˇ law chi. Hpuiˉ k'awꞈ shehˆ te k'o, hpuiˉ lo shaiˍ maˇ cawˬ le. Shaˍ teˇ shaˍ uiˍ la ve mehˬ. Aˉ po kaꞈ, yawˇ chi htaˇ kaꞈ cawˬ yawˇ shaˍ uiˍ la, shaˍ shaˍ kehˬ la ve maˇ tcuhˆ. Teˇ G'uiˬsha oˇ hk'e taw te piˇ awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve nyi ma maˇ g'a law ceˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon ceh g'a leh G'uiˬsha nyi ma maˇ g'a k'o, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e le. Teˇ nyi G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ shiˉ awˬ ka g'a maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ. Ca law Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ Pawˇluꞈ kaꞈ ngaˬ hui aꞈ dawˇ shiˍ puiˉ nyi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ law yawˇ ve awˬ lawn leuˉ leh chi la tuˬ bon lawˬ ve leh, Pawˇluꞈ hk'aw hk'e te bon lawˬ le. Hkriꞈ yaˇ hui g'a tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi ceˇ, hk'aˬ ma uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve chi aꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ ma awˬ ve hpoˆ cawˬ ve aꞈ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh k'awꞈ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e bon lawˬ puiˉ tuˬ loˍ a ve teˇ hpaˍ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha awˬ to ngaˬ awˬ hk'aw lo gu taˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka hk'aˬ ma uiˍ le, lehˬ hk'aˬ ma awˬ ve hpoˆ cawˬ le, chi aꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ na yaꞈ nyi nyi mawˬ puiˉ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ le. Leh k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ ceˇ. Lehˬ Pawˇluꞈ bon lawˬ hkawˇ, yaꞈ nyi saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ awˬ tehˬ na maˇ heˆ naˍ yawˇ k'oˆ gaˇ na maˇ sheˍ le. Yawˇ ve co ha ce mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ e k'oˆ ma, gaˬ e leh, oˇ taˇ tuˬ chi ma ma te awˬ ceˇ bawehˇ k'o, chi bawehˇ hk'e te yawˇ ve bawehˇ teˇ hpaˍ k'o yawˇ ve hk'aw leh, yaꞈ taˇ taˇ tuˬ k'o, oˇ htoˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ laˇ tuˬ ve bon awˬ shiˉ daꞈ laˇ tuˬ chaw chi ma ma dawˇ awˬ ceˇ. Oˇ teˇ hpaˍ yawˇ maˇ lawˬ yuˬ leh maˇ g'a law k'o naˉ, teˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon haꞈ lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha chi chi hk'a peu-eˬ naꞈ laˇ maˇ g'a ve law tehꞈ yawˇ htaˇ k'awꞈ shiˍ laꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve le. Chi pa taw lo Pawˇluꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ leh bon lawˬ le. Yawˇ ve awˬ ha hpu pa taw nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ laˇ ve. Ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'aw hpawˇ ve chaw k'oˆ ve co ha ve chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ laˇ ve. A shu pa taw awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ pa taw, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu g'a G'uiˬsha nawˬ teˇ geh mvuhˇ shawˉ tuˬ la htaˇ lehˬ, nawˬ oˇ ve kuˬ chehˇ laˇ yawˇ htaꞈ lehˬ, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ lehˬ, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ k'ai ve chaw, awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ le. Lehˬ Hkriꞈ ve nyi ma ngaˬ hui k'o chehˇ ve tuˬ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la htaˇ, awˬ leh ve hk'a teꞈ shiˉ htaˇ ngaˬ maˍ hk'a shuˍ, ngaˬ hui liꞈ henˇ k'o dawˇ teuˇ cawˬ ve leh, a nuˇ ba te leh dawˇ teuˇ lehˬ, dawˇ teuˇ hk'a gaˬ cawˬ ve, doctor naˉ doctor, taiˇ hkawˇ k'oˆ k'o doctor lehˬ, hk'e k'o ngaˬ hui maꞈ hpawˇ te kaꞈ lehˬ, maꞈ hpawˇ maꞈ yaˇ te leh, oˇ hpawˇ eꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha oˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ naˉ lehˬ a yaꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon G'uiˬsha teh ve suhˉ suhˍ ve htaꞈ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˍ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ k'ai leh, teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh baˆtiˆsaˬ k'ai teˇ hk'aˇ taˍ leh, yawˇ ve a shaꞈ k'o teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh hk'e te taˆ leh, awˬ leh meuˇ teˇ hkeh dawˇ teuˇ hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ma lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha oˇ hk'e te teh ve k'o,